Zomi sungah pen ei dan a ukte pen bang ci dia, kitam nai lo mate, ei pen siang ngen leng. Mi pawlkhat ten bel amau i muhna ciang tawh nget ciang ua a hai khawng sa thei ciang mate, ei i hanciamna pen. Ahi hanga en pen bang ci dia, Kawlte pau le a min ce khin ci dia, i muhna na zai khin ei cianga entertainment a cih pen a genna thei maw en. Entertainment a cih cianga bang ci dia, a taktak hi lo na mi lunglut nadinga kihih lel mate, teo sawng le a kineih hi lel ei cianga gen den an pu pawl bang mate, nunga bang mi attention a la zo mahmah na hi ve. A hoih lo lama zong kigen a sia, a hoih a zong kigen a hiang. A hoih lo lama kigen pen zong nang mi attention a la zo hi na. Tua pen pawlkhat ten a hai vai, na zin, na ta khawng khua lo ni a ma ci diang mate. Tua pen a taktak a en bang ci de, hai, mi hai hi te. Tua dan zato kilak en ci khawng hi lo mate, tua na comment khawng zong ken zong ne ci na. Ahi hanga tuate pen i ngaihsut cianga bang ci de, ei pen a taktak hi lo mate, a pulam ei na tua ci pen lo, ahi hanga mi lunglut theih nadinga en a hi ziau mate, idea tho ziau ci mai ne. Tua ciang gen den ana mi pawlkhatte bang ci de, bang ci de, hi na na amau mi lungsim a lak theih nading ua a kisam bangbang a gamtang mai da leng mi khawng, mi dangte laki tua ci ngam lo zaw lai, hi lai maw. Pu pawl bang themkhat i lak pan ma dawk pen hi na. Ni ci na tua i gen nopna pen ei target mate, i ngimna nei taka mi khempeuh a kigamtang mate, a kihaitat. I man man khawng, i man tai man khawng a kimawk hi i khol lo mate. Hun nei lo pipi mah kihanciam dada mate. I cih nopna target kinei tak mate. Na pen kimawk sep ci bang om lo e. Target gen na na, tua dan hi teng, target dong lo kibang kha lo thei, pawlkhat ten a seli nuam, minthang nuam ci dong, a mukhial dong om thei a hang. En pen i target a, tua dan hi leng mi dong nambat khat a, mi ei phiaupi mu tawh mi pen a lungsim, bang ci de, lungnuam sak ding ci mai o. I hatana khat tawh mi na lungnuam ding tawh, tua pen en thupha bawl hi ve, tua lungnuamna pen kilei thei lo pen en a mawkna va pia hi ve. Mate, tua nambat khat. A nambat nihna, ei i ukna khat tawh, i Aung Min To le YouTube channel khawng pan nei dong mate, Facebook page khawng pan pen sum a kingah thei hi na, a hiang ei pen i gam khangto nai lo cia, i Kawlgam pen language support lo se maw, tua pan Facebook pan kingah nai lo phot ci ne, a hiang bel hi, Aung Min ding na follower khawng a hau khin hi leng pen, page follower khawng hi leng pen hi, company khawng tua sa cho leng pen, sponsor khawng ngah leng kha sung tang thei ve ve ci mai ne, amau i video khawng a, amau i company van khawng cawng nge khang lan. Tua dan khawng bel om in, a hiang a YouTube channel a pen minam kilei dan tua sum sang thei ve thei. Amau i hong nget i qualify nak le mate, watch hour nai 4000 mate, nai 4000 tawh, tua ciang subscriber 1000 i neih ciang a pen, bang a monetization kihih thei ci leng mate. Tua dan a minam dei dan lo kilei cia, tua ciang a i nong i target pen en thei lua, tua YouTube channel khawng pana sum kingah thei. I ukna tua sum ngah pen lim deuh mate, i nek khak ciang i theihsa tek mah. Kei zong tuna pukha to sansan i ukna tawh min pen i uk khol, mi ci kei ni, en pen i uk khol lo khat tawh pen kha khat a teng 10 ngah sanga i ukna khat tawh teng 1 ngah leng kinungkim zaw mate. Tua ciang a tua ka gen nop pen a sau pian hi na. I ukna khat pen kua kuan bang gen zong a, ei target, ei ngimna en thei lo le ciang a, a tawp nung tung nung a ei pai ding mi, hong na khat nate, hong ui phan, a se lam a hong ui phan nate zong en na khat a bang ci dia, thalangna nei del ding mate. Tua dan khat kei mi mel muhna le mi comment te tung pan ka khin khaina tua, tua teng khat gen na lungsim le. Tua ciang Zomi sungah hi dan, bang ci dia, entertainment a bawl pen kitam nai khol lo i ciang a, hanciam mahmah lai ni, i lungkiat cih thei dah maw, tua khat ken tham pen om nge tua min a. Tulaitak nau singin zong a tup a sawmna tampi tak om. Tua pen ama ding hi lo pen mi a ding. Mite naupangte a pattah tohnate in bang hang hiam cih leh, ama ding hi leh pen ama a ding a man hi ta, ama hoih ta. Ahi hanga ama hoihna tawh khawl mawk leh bangci khuasuak thei lo ding e. Ama i theihna khat pen mipi tungah, mite mipi cih ciang naupangte tawh hawmsawn. Tua naupangte hong khang ding, hong gol semsem ding in ah, tuate in ah zang thei ding. Tua zat theih tak ciangah, tu zawh kum 3 kum 4 khit ciangah mite, a sawt lo a pen nausing i a nasepnate pen a gah hong kilo ding e. Pawlkhatte in ah pen, Hih leitung ci le sa tawh ngaihsun le hih bang hong kul kei a ci zong tampi tak om kha ding. A sawlka zong tampi tak om kha ding. Ahi zonga hih pen munah bangci ei zong i neu lai khawngah pen tua dan khat a khat veivei mite ki-uk mahmah ci ni maw. Ahi hangah tua danah hong hilh ding le hong pattah ding kuamah ki-om lo. Ahi hangah tu hun tak ciangah hih bangah i Zomi sungah Zomi tuailai khangnote a pattah pen Nausing pen thupi sa mahmah kai ve. Bang hang hiam cih leh tu lian laitakin a pen a awng ngen lo a bat hang nidang cianga tua a hilhhilh naupangte pen khual va zin ding, ahih kei leh mun dang khatah gam dang khatah va pai ding. Zang pah ni cihna hi kei maw hihte pen. Eima pumpi mahmah i kikepna ding a thupi penpen nambat khatah maw. Hih pen tua i kisinna pen zangkhia pah ding cih vatvatna hi lo, i lawm i gualte tua zang pah ni cihna hi lo inah, Zomi nu le pate inah zong i tate pen bangci dia sinsak ding hi hang. Bang hang hiam cih leh hih pen eima pumpi kikepna ding hi cih pen gen nuam mahmah ing. Hih ei Malaysia Khuado pawi ma peuhmah inah mate, ka gen ka ut mahmah khat le ka lungtup mahmah khat inah, Pu Khual ahi zong inah, ya, U Sing, Nau Sing ahi zong inah mate, Kawlgam lam pan Salom Muangte zong inah, Pu Thangpite zong inah mate, i vekin lungkituak inah, ciam ning la hi inah, Khuado pawi tawh kisai inah zong, mani ahi zong video short movie khat ahi zong bawl khawm zo leng tua lunggulh ing. Tua pen a masa inah gen nuam ing. Ahi zong inah bangbang ahi zong inah mate i Zogam tutak i khun tawh en leng ci leng pen khun a sia mahmah bangmah i uk khat i sep ding zong pen i lunggulh za zong kisem zo lo thei. I sep sunsunte zong hong kigen sia thei mah mate. Ahi zong inah tua pen tuate pen dawl khin lel inah a za lo kinei inah mate hanciam ni. Zomi khat i khantoh theih nading inah, khual in nang hih bang inah ci mai ni gen leng Bombi hong teng lo a nong video kilaina zong Zomi bucing khat, Zomi bucing khat i pian theih nadinga, minam khat bucing khat i pian theih nadinga tuate a kipan kisam hi. Tua ciang ya Nau Sing in zong aman tai lam zong hong hilh ahi manin a tua teng zong minam khat bucing khat i suah theih nadinga tua teng zong a kisam hi. Tua manin a kampau ukpa, mi takite bangmah pau lo napi in mi khempeuh a lungdam uh la zo mate, suai sawng mu nei zo, tuate khawng panin zong kisam inah, kampau ukpa pan zong kisam inah, tua teng khempeuh ei mate ahi thei zah inah hanciam inah i kalsuan ding thupi sa ing. Tua manin a Pu Khual zong lungkia lo inah, ya U Sing zong lungkia lo inah, kei le kei zong kici mai ning in maw, kei le kei zong lungkia lo inah i ma pan theih khatna ciat mate lungkia lo inah hanciam semsem inah lunggulh ing. Tua i kalsuanna ciang tawh kisai inah tua kigensiatna ahi zong kiphatna ahi zong tua ciang pen a met khin lua hi a. Bang hiam cih leh Zomi i phot hi ciang inah lengtong pau lo in zong Zomite hai lua sa in Zomi ka hi ci ahi ciang inah maw, tua ciang lungkia lo tawh inah i bek khempeuh a thap la khawm inah hanciam semsem ni. Tua ciang sum le pai i ukna khat pen ka gengen sa mah bang inah sum le pai a bei a kul hi. Tua ciang bei ngam ding. Nang Pu Khual ka hi zong, kei ka hi zong, ya U Sing ahi zong mate, bei a kul na mun ta i bei ngam a kul limlim hi. Tua ciang met gikna om le zong tua pen Pathian thupha mate. Tua hi inah, minam i itna tungtawn inah bei ngam a kul hi inah. Tua ciang i ukna tungtawn khat ahi zong tua mah tawh i kipatkhiat a kul limlim ahi man inah. Ken tua teng hong gen nuam ing bangmah, gen theihna siamna bangmah nei nawn lo ka hih ciangin ah, kei lam pan ah tua teng in cin, hun om lai teng Pu Khual in ah ban zom to le maw, tua lunggulh hang ei leh Pu Khual hun a pia kik hi ni hang ei leh. Aw, hi maw, lungdam mahmah ei. Tena Pauta i gen zong thupi ka sak mahmah. Bang hiam cih leh Pauta pen nidang ken zong mu e maw, a video pen nungak khat tawh neh thipthip se ve, tua pen neh thipthip in tha ngah mahmah e, kei bang tua nungak nu e maw. Bangci dia, hatah ka sak mahmah pen Pauta pen tua lai-a pen bangci a ei zong kithei nai lo in ah, tua pen ken zong Pauta kiang pan a zong ka tuhkhu khat khat om ahi ve maw. A yang a pen amah bel theisak lo ve ken maw. Bang hiam cih leh mi khat tunga i tuhkhu pen kuamah kitheisak lo ve. A yang bangci a la sim ding e maw. A yang a tua i lak sim pen gen se lo ding. Bang hiam cih leh ei idea bek tua pen na khat peuh i sep ding haksa. Maw, tua ciang mi a zong i lak zel kul e. Gentehna bang, gentehna bang kei kipilsak lo ding e. Kei theihna bek tawh a kalsuan hi leng pen sawtpi tak ken sem zo lo ding maw. Tua mah banga ken mi a, i Zomi sunga te ahi zonga mete, minam dangte ahi zonga mete, la kawikawi tua pen pau theih, hi taka pau ta bang thupi ka sak mahmah. Tua nungak khat tawh hi khiankhian e maw, tua bang kei bang ka ci bang ling kei e, sak, bang ci dia bang hiam cih leh khansa lo ta e. A dan khat pen siamsa e maw. Hi cih kheuhkheuh se ina tua pen thupi sa mahmah kai ve. Tun bang, tua pau ta dan mah banga mete, gentehna bang numei khawng tawh kituak hi leng pen tua dan ciamnuih khawng e maw. Zomi sungah pen a kisem nai vet lo tam lua e, ciamnuih cih khawng a taktaka maw. Tun lengtong kam khente cih khawng bang hang hiam cih leh amau pen hih a kam bek tawh gen hi in a taksa uh lak lo e. Tun ei Zomite in ah tua dan hi mawk a ciang minam dangte en bak hi lehang amau ciamnuih gen mete, ciamnuih tawh hi in a taksa uh tawh mete, a tak hih a pumpi uh tawh lak pahpah e, thu khat peuhpeuh na kha banga pau ta i cih mah bang Khuado pawi cih khawng cianga minam pawi khawng ciang ciamnuih khawng zong, ciamnuih kidemna khawng e, thakap kidemna om mah banga mete, ciamnuih kidemna khawng om le bang zong, gentehna bang thupi mahmah sa e ken. Tua pen bang hiam cih leh mi i batna hi pah e maw, ei Zomite in. Tua ciangah Mizote in zong tua dana bang ci dia, ciamnuih a bawl tak uh ciang amau hallpi khat mah bawl mete kidemsak ngekngek uh ei ve maw, ciamnuih pen minute 5 minute 6 hun pia, tua sungah kammal bangzah gen man cih mete. Tua pen thupi mahmah ei ve, tua a gen teng uah i bang ci dia, mi a dingin mete nuntakna, nuihna, cidamna tampi tak kingah e. Tua pen ei Zomite sungah zong tua dana ahi zo bang om hi le bang kei bang tha ngah mahmah. Ken ciamnuih ka uh hangin, tuate sem pah ni, hih pah ni a ci hi tuan sam loin mete. Ei Zomi sungah a om nai lo tua dan khawng om in hi leh gentehna banga nungak khat le tangval khat kituaisak ding ahih kei leh bang hiam khat mete tua ciamnuihna maw, bawl thei lo ang hi leh a maw ken thupi sangin ah. Pau thi, hi taka pau ta pen ken thupi ka sak mahmah tua dena mete ka gensa mah banga video pen ka muh tunga numei a samsan hilhhel khat a ia lei dana phone en kawma tut hiuhiuna khat pen. Tua mun pana pen ken mat tul bang tul nih bang a pia e maw, tha ngah mahmah.